Moni nkhani zake tayambira ndi chifukwa ndiza taonani ku USA akuti bambo uyu dzina lake Ryan Bogart okwatira ali ndi ana atatu. Anawo oneka matineja banja labwinobwino popanda vuto lina lililonse. Ati iye amakonda kupita ku mtsinje kayaking, achamakwera mabwato nkumakhala mbwato kaya matanimo, amapita mu madzi basi ku mtsinje basi azungulira pamene kwabwerera ku nyumba. Anali ndi boti yake chani zomwe amakonda kupanga. Ndi akuti mu August 2024 yemwe uno anatani anamuza mkazi wake ndikupita kayaking, ananyamuka kupita palani pa mtsinje. Kenako analandira text message mkazi wake ndikubwerera, ndamaliza ndinali mtsinje ndikubwerera. Koma mkazi wake anadabwa mpaka na usiku munthu sakutani sakubwera. Iyeyo bwanji anayimba phone ku polisi kunena kuti mwamuna wanga Ryan anapita ku mtsinje kayaking ngati nthawi zonse koma sanafike ku nyumba. Apolisi anathamanga ndi ma rescue team sanga kupita kumene kuja. Kupita mtsinje kuja anayipeza boti yakeyo koma munalibemo munthu. Anapeza ID yake, zina zonena kuti zinapezeka m'madzi, wallet yake zinapezeka kuti zinali m'madzi, kuoneka ngati munthu watani wamira. Ndi anayamba notu kusakasaka, anatumiza madroni, mahelicopter, maboti kusakasaka munthu, madivers, koma ndi amusakasaka kuyambira nthawi imeneyoyo mpaka na panopo khanga dino patha masiku 50 akumusakasaka mpaka anaona kuti basi tingosiya munthu uyu anadani, munthu uyu I think anafa, it's okay, tingovomereza kuti pachitika ngozi munthu wafa, thupi lake sitinalipeza. Ndi anthu iyi basi anapanga mwambo wa maliro akhala akulira nthawi yonseyi. Apapa apezeka kuti abanki anapezeka kuti achita contact ku polisi. Tifetu kudabwa kuti munthu uyu anamwalira pasiku ili dedili. Koma next day posoneza kuti munasunthidwa ndalama mu account mwake. Ndi anamufunsa mkazi wake kuti unasuntha ndalama mu account mwa mwamuna wako? Iya kuti ayi sinasunthe ndalama. Pamene apolisi anadabwa kuti anasuntha ndalama, ndikuyamba kuchita follow up kuti munthu amayembekeza kuti mwina apeza china chake, madivers ndi mmene anansakira munthu eti. Apezeka kunena kuti ayamba nochita follow up kuti kodi zinayenda bwanji. Nkuyamba kuyang'ana ma ID documents ake, anapeza kuti passport yake inachita expire. Itachita expire anapangisa passport ya nyuwani. Koma adayang'ana ma details za passport yake anapeza kuti passport iyi inagwiritsidwa ntchito tsiku after iyeyo kusowa. Passport yo munthu anachoka ndithu paya, anapita pa airport, anachoka ku USA anapita ku Europe. Iwo ajangwamba udabuti ayang'anisise ndalama zatumizidwa kwa account ina yake ku Europe. Kena kwazindikira kuti wait a minute, kumufufuza nokwambiri zinthu zake apeza kuti munthu uyu kangada ananamizira ngati wafa koma ali moyo. Ati anapeza bwenzi, anapeza chibwenzi online, amacheza ndi mzimayi wina wake online. Ndedzidawoma kwa basi mpaka anaona kuti kuli bwino ineyo ndingolisiya banja langali ndi mlondole mkazi. Ndi akuti akukhulupirira kuti munthu uyu anathawa ali moyo sanafe. Zonse kumusaka konse kuja kusiya ana ake atatu, mkazi wake, anthu kumaona ngati munthu anafa, kulira maliro m'manyuzi kukhala kuti munthu wasowa kayaking. Anthu ena kumaopanso kupita ku mtsinjeko kumaona ngati china chake sichili bwino ku mtsinjeko. Akuti anathawa, anapeza bwenzi pa internet, anapita kuti akakumana ndi mkaziyo. Ndi apapa ma authorities akumuyitanisa kuti abwerere, ana ake akumusowa, zomwe anapanga zonzola kuika. Akanafuna akanangopanga divorce nkumusiya mkaziyo, kunena kuti ndapeza mkazi wina osati kunamizira kufa. Ndi mulandu waukulu paokha. Komanso anatenga life insurance. Ndeka ndalama za life insurance zo $350,000 kaya wapanga nazo chani kazinatani. Ndionena kuti akangobwerera akangomugwira ndi milandu yaikulu kwambiri kunamizira kufa. Komanso ndalama zonse zinagwiritsidwa ntchito boma kugwisa ntchito kumusakasaka. Ndi kuti akuyenera kutani, akuyenera kubweza. Imagine kuti olo mpaka nakanamizira kufa, kusiya ana ako, kulolera kuti ana anga sazaonenso moyo wanga wonse chifukwa wapeza chibwezi yakenso chotiso online osatiso kuti amuzi wasoyi akaziwanirana konko. Izo ndizo kuchitika ku USA zikomo kwambiri.